siang semuanya. Guten Nachmittag zusammen. It's an honor, satu kehormatan buat saya bisa fellowship dengan saudara-saudara di Düsseldorf. Und es ist eine Ehre für mich, dass wir heute Eh, dann zusammen ein Fellowship machen können. Ya, meskipun kita semua lockdown, tapi ya Tuhan yang Maha Kuasa ini kita bisa connect kembali. Obwohl wir unter Ausgangssperre sind, aber wir können dann immer eine Beziehung Ya, machen. terima kasih untuk Pastor Joseph dan semua pemimpin di Düsseldorf. Und ich bedanke mich an Pastor Yusuf und auch alle Leiter in DFDF Düsseldorf. Salam dari family kita juga kepada semuanya di sana. Und Gruß auch von meiner Familie an alle. Ya, jangan lupa meskipun di rumah kita harus pakai ini ya, masker. Obwohl wir zu Hause sind, dann sollen wir immer Maske tragen. Bukan karena takut sakit, tapi harus berhenti makan terus. Nicht wegen Angst, dass wir dann vielleicht krank werden, sondern wegen des zu viel Essen. Ya, dari Maret sampai hari ini kebanyakan seumur saya harus tinggal di rumah. Von März bis heute, wenn die Leute so alt wie ich sind, dann sollen die dann zu Hause bleiben. Di pikirannya siang ini makan apa? Terus kalau sudah makan malam nanti makan apa? So, vielleicht denken die dann, was essen wir dann diese als Mittagessen und dann im Abendessen dann vielleicht denken die auch, ja, was essen wir dann weiter? Saya berharap semua jemaat di Düsseldorf tetap stay safe. Und ich hoffe, die Gemeinde in Düsseldorf safe bleiben. Ya, seriously. Und das Di ist sini, ernst. ya, di sini kami mendisiplin diri untuk tetap lockdown. Und hier haben wir dann eine Selbstdisziplin halten, damit wir dann immer unter Ausgangssperre sind. Oke, saudara siap menerima firman ya? Und dann sind Sie bereit, die Gottes Worte zu annehmen? Sebelum saya share, saya mau ada pertanyaan. Jadi Pastor boleh dulu. Pertanyaan bagi saudara semua. Bevor ich mein Predigt beginne, ich habe eine Frage an alle. Apakah saudara ya, dalam hidup ini mengalami sesuatu yang luar biasa di dalam problem? Haben Sie vielleicht erfahren, ein großes Problem in Ihrem Leben zu beginnen? Ya, at least paling sedikit itu mungkin di dalam hidup saudara dan saya itu akan mengalami sesuatu. Saya tidak mendoakan mengalami sesuatu yang problema itu yang sampai saudara tidak bisa omong apa-apa. Zumindest in unserem Leben, das ist natürlich nicht mein Gebet, aber erfahren wir, ich und dann Sie, ein großes Problem, in dem wir sprachlos geworden sind. Ya, rasanya kita mau dalam menghadapi masalah itu mau cepat-cepat berakhir. Und wir fühlen uns vielleicht, dass dieses große Problem soll dann sofort wie möglich weggehen. Ya, banyak pertanyaan tapi tidak bisa terjawab langsung. Und dann, wir haben vielleicht so viele Fragen, aber die Fragen haben im Moment keine Antwort. Ya. Seperti saudara menghadapi coronavirus ini, saya terus terang juga shock juga. Und ein Beispiel dazu ist Coronavirus. Ich bin ehrlich gesagt schockiert. Ya, semua bisnis itu berhenti, entertainment berhenti. Alle Geschäfte sind gestoppt und dann alle Entertainment sind auch gestoppt. Tidak ada
gereja juga berhenti. Und die Kirche sind auch angehalten. Ya, sepertinya Tuhan riset kehidupan manusia. Und das ist, wie meine Vermutung, vielleicht Gott ein Reset in unserem Leben erlauben. Ya, dalam keadaan-keadaan seperti kayak begini, Und genau in dieser Situation, banyak orang-orang yang enggak dengar Pastor, boleh diulang? dalam keadaan yang seperti ini, banyak family-family yang mengalami satu ketakutan. Und genau in dieser Situation haben so viele Familien Angst erleben, Karena tidak mengerti bagaimana untuk hari-hari mendatang. weil die von der Zukunft nicht wissen. Ya, makanya kita perlu seperti hari ini kita bersekutu sama Tuhan. Deswegen brauchen wir ein Treffen mit Gott, wie heute. Ya, message ini adalah untuk saudara dan saya kalau mau mencari jawaban-jawaban Tuhan di akhir zaman ini. Und diese Nachricht ist genau für Sie und für mich adressiert, indem wir dann die Antworten wegen dieser Endezeit bekommen können. Tuhan taruh dalam hati saya bagaimana hikmat itu berbicara di tengah-tengah keadaan yang seperti storm. Und Gott hat mir gesagt über die Weisheit. Die Weisheit in der Mitte der Sturm. Kita bisa melewati doa-doa saya bagi saudara semuanya. Und mein Gebet, dass wir alle können diese Zeit verpassen. Di akhir zaman ini kita jangan bereaksi, tapi kita perlu untuk berhikmat, saudara-saudara. In der Ende der Zeit sollen wir nicht nur eine Aktion treiben, sondern sollen wir auch eine Weisheit haben. Ya, menghadapi anak-anak kita yang lahir di luar negeri, kita sebagai orang tua perlu untuk berhikmat. Besonders wenn wir dann die Kinder, die im Ausland geboren sind, dann brauchen sie eine Weisheit von Gott. Ya, jadi saya percaya saudara-saudara sudah dewasa di dalam Tuhan. Und ich glaube fest daran, dass wir sind auch in Gott erwachsen sind. Ya, kalau ini doa-doa saudara untuk bisa melewati dan hidup tenang di akhir zaman, mari kita sama-sama satukan pada firman ini. Wenn Sie dann immer an diese Zeit denken und auch beten, damit wir dann diese Zeit überleben können, dann sollen wir auch im Moment eine Aufmerksamkeit zu diesem Vers geben. Ya, mari buka sama saya baca di bahasa Inggris ya. Und dann sollen wir dann zusammen die Bibelversen lesen. Ich lese auf Englisch. Ya, di kitab James, Yakobus 3 ayat 13 sampai 18. Und das ist in Jakobus 3, 13, 18. Ini luar biasa firman Tuhan ini. Und diese Bibelversen sind perfect für mich. Okay. Dan firman Tuhan, live well, live wisely. Und hier der Titel ist Leben, gut, Leben mit Weisheit. Ya, 13 sampai 16 dikatakan, do you want to be counted wise? To build reputation for wisdom? What do you do? Live well, live wisely, live humbly. It is the way you live, not you talk, that counts. Mean-spirited ambition is not wisdom. Boasting that you are wise is not wisdom. Twisting the truth to make yourself sound wise is not wisdom. It is the furthest things from wisdom. It's far away from wisdom.
Be careful. Yeah. It is animal cunning. Wow. Strongly. The word is so strong. Animal cunning. Devilish conniving. Whenever you're trying to look better than others, to get the better for others, things fall apart. Everyone end up at the other truth. 17 until 18, real wisdom, God wisdom, begin with a holy life. It is characterized by getting along with others. It is gentle, reasonable, overflowing with mercy and blessing. Not hot one day, cold the next, not two-faced. You can develop a healthy, robust community that live right with God and joy. It result only if you do hard work of getting along with each other, treating each other with dignity and honor. Bisa dibaca? Jakobus 3, Vers Nummer 13 bis 18. Wer ist weise und klug unter euch? Der erzeige mit seinem guten Wandel seine Werke in der Sanftmut und Weisheit. Habt ihr aber bittere Neid und Zorn in eurem Herzen, so rühmt euch nicht und lügt nicht wider die Wahrheit. Das ist nicht die Weisheit, die von oberhalb kommt, sondern irdisch, menschlich und häuslich. Denn wo Neid und Zorn ist, da ist Unordnung und Eitel Gottesdienst. Die Weisheit von oberher ist aufs erste Keusch, danach wirksam, gelinde, lässig sagen, voll Barmherzigkeit und gute Früchte und parteiisch ohne Heuchelei. Die Frucht aber der Gerechtigkeit wird gewährt in Frieden denen, die den Frieden halten. Ya. Terima kasih. Saya berdoa supaya saudara bisa mengimani soal hikmat ini. Ich bete, damit wir dann die Weisheit von Gott verstehen können. Ya, saya berdoa supaya setiap family dan anak-anak muda dalam keadaan zaman ini dipenuhi oleh hikmat Tuhan. Und ich bete auch für jede Familie und auch jede jüngere Leute, damit wir dann immer von Weisheit von Gott ausgefüllt wurden. Kembali, kalau kita tadi saya katakan kalau saudara mempunyai problem yang luar biasa, Ich habe vorher schon gesagt, wenn wir dann dieses Problem begegnen, selain kita minta Tuhan untuk membantu kita, außerdem wir die Hilfe von Gott bieten, saya mau supaya sehati kita bisa belajar bersama-sama dalam menghadapi masalah yang kita hadapi. und wir sollen auch lernen, wie wir dann dieses große Problem begegnen können. Segala pergumulan yang saudara tidak bisa ekspresi, mari kita belajar apa yang pelajaran apa yang kita bisa hadapi. Und in allen Problemen, in denen wir überwältigt Gefühl haben, dann sollen wir da auch davon lernen. Mengapa begitu, saudara? Warum? Ya, karena banyak orang-orang yang memerlukan jawaban dan saya percaya melalui hidup saudara, mereka itu akan diberkati. Weil es so viele Leute gibt, die die Antwort brauchen und die brauchen uns. Ya, saya percaya gereja Tuhan itu disiapkan untuk menjadi jawaban di akhir zaman ini. Und ich glaube fest daran, dass jede kirchliche Kirche von Gott Ya, sind vorbereitet wurden von Gott, damit wir dann die Antwort für unsere Mitmenschen werden. ya, masalah-masalah yang akhir zaman ini itu luar biasa, saudaraku. Tapi mereka tidak punya jawaban. Jadi saya percaya saudara IFGF Düsseldorf itu dipersiapkan sama Tuhan. Und in der Endezeit, da gibt so viele Probleme, die nicht so einfach gelöst werden.
Deswegen sollen wir dann eine Antwort für unsere Gesellschaft werden. Yang percaya bisa katakan sama-sama di rumah masing-masing, amin. Und wenn Sie dann daran glauben, dann sollen wir dann zusammen Amen sagen. Ya, nomor satu dalam hidup ini jadinya wisdom itu untuk membangun dan berbicara pada kehidupan yang sehat, saudaraku. Und die erste, die Weisheit, baut und ausspricht für gesundes Leben. Fast Ya. start. Ya. Wisdom itu, saudaraku, perlu dikatakan di firman Tuhan, perlu reputasi dalam hidup saudara. Und Weisheit, wie in dieser Bibel steht beschrieben, die braucht einen Ruf, einen guten Makanya, Ruf. ya, makanya di dalam firman saya boleh katakan hati-hati menjalani hidup ini, saudaraku. Deswegen habe ich gesagt, wir sollen unser Leben vorsichtig leben. Saya percaya saudara spesial, orang-orang yang spesial, pintar, smart, tetapi reputasi itu lain daripada hanya bisa omong. Und ich glaube, sie sind besonders, sie sind klug, sie sind klug, aber einen guten Ruf ist wirklich, was Ja. wir im Leben brauchen. Jadi salah satu wisdom itu adalah reputation dari hidup saudara. Itu penting, saudara. Und eine Form von der Weisheit ist ein Ruf. Und ein Ruf ist sehr wichtig in unserem Leben. Ya, dalam firman Tuhan juga dikatakan wisdom dalam hidup itu, apakah saudara ini wise? Apakah saudara ini baik? Jiwa saudara? Und in der Bibel, das wurde auch gesagt, dass Weisheit bezüglich auf sind sie weise oder sind sie klug. Ya, kehidupan semua hikmat itu perlu kerendah hatian, saudaraku. Und dann alle Weisheit braucht die Bescheidenheit. Ya, wisdom itu juga perlu pure, holy, bukan spiritual ya, holy ini. Und die Weisheit braucht auch eine Feinheit. Und das ist nicht nur spirituelle Heiligkeit. Yang dimaksud holy itu apakah betul-betul murni, apakah tidak kompromi yang nantinya akan akhirnya itu big risk, terlalu banyak riskinya. Aber heilig hier spricht nicht nur von heilig, was wir wissen, sondern spricht auch, ob das vor ist, ob so viele Kompromisse hat. Und dann, wenn so viele Kompromisse, dann landen wir mit dieses größeres Risiko. Ya, jadi kehidupan kita sebagai anak-anak muda, perhatikan apakah hidup ini betul-betul bisa diterima. Apakah tidak terlalu kompromi yang nanti bawanya reputasi ke depan itu jadi rusak. Und dann für die jungen Leute sollen wir auch achtsam werden. Haben wir so viele Kompromisse gegeben, damit dann unser Ruf dann am Ende des Tages kaputt wird. Makanya perlu hikmat itu berbicara dalam keadaan hidup di tengah-tengah banyak masalah itu. Deswegen brauchen wir, dass die Weisheit in unserem Leben spricht. Wisdom itu juga dikatakan gentle enough. Und die Weisheit spricht auch von Sanftmut. Ya, tidak terlalu ofensif, tidak terlalu perkataan ini dijaga, tidak terlalu kasar. Die ist sanft genug, nicht offensiv. Das heißt, dass die Worte von unserem Mund sollte dann auch sanft sein. Wisdom itu juga
satu hal yang reasonable. Apakah bisa diterima atau apakah saya berkompromi? Und die Weisheit ist auch vernünftig. Können wir dann die akzeptieren oder können wir dann keinen Kompromiss dann geben zu einer Ya, Sache? wisdom itu di tengah-tengah kita di gereja itu bisa build komunitas, build ribas community. Und dann die Weisheit kann auch eine robuste Gesellschaft bauen. Hari ini kita berfellowship berapa orang, tapi sudah bisa memberikan impact yang luar biasa. Small, think big. Und heute, wie viele sind wir? Aber ich glaube fest daran, denn wir können dann einen großen Effekt bewirken. Ya, the last one wisdom is itu tahu bagaimana kita membawa diri untuk respect satu dengan yang lain dan saling menghormati. Und wenn die die Weisheit gibt uns dann eine Idee, wie wir dann mit unseren Mitmenschen verhandeln sollen. Mit Menschenwürde, mit Respekt und auch mit Ehre. Ya, saya adalah people person. I love to have so many friendship. Und ich bin ein People-Person. Ich helfe gerne so viele Mitmenschen. Ya, karena yaitu saudaraku, dari mana kuncinya? Kuncinya respect one another. Und wo liegt der Schlüssel? Der Schlüssel liegt an Respekt äh, gegeneinander. Ya, seperti saudara pagi hari ini, itu salah satu ya, I honor the friendship and the fellowship dengan Düsseldorf yang sekian lama tahun. Wie heute. Ich zeige Respekt gegenüber FGF Düsseldorf, die wir so viele Jahre eine Beziehung haben. Ya, kita bukan orang sempurna, tapi melalui hikmah kita bisa belajar banyak, saudaraku, dalam hidup ini. Wir sind alle nicht vollkommen, aber wir können dann von vielen verschiedenen Sachen in unserem Leben lernen. Ya, bisa lihat saya. Sewaktu Tuhan Yesus hari-hari terakhir, hari yang sulit sekali bagi dia, Als Jesus seine Ende der Tage erfahren hat, und das war sebelum eine schwierige Zeit für ihn, sebelum dia disalib, vor seinem Kreuz, dia dicium oleh muridnya, ya muridnya sendiri yaitu Yudas. wurde von seinem Jünger geküsst, Ya. sein eigener Jünger Judas. Saudara tahu bagaimana apa yang terjadi dalam hatinya Tuhan Yesus. Und haben Sie schon vorgestellt, was passiert in Jesus Herz? Ya, tidak mudah, saudaraku. Und das ist gar nicht so einfach. Ya, 3,5 tahun dia berkumpul dengan murid-muridnya. 3,5 Jahre hat die Zeit mit seinen Jüngern verbracht. Ya, makan sama-sama, melayani sama-sama, tidur berbarengan sama-sama 3,5 tahun. Hat zusammen mit seinen Jüngern zusammen gegessen, zusammen geschlafen, zusammen gedient. Ya, pada akhirnya dia dicium. Ciuman itu biasanya orang yang rindu, orang yang menyatakan kasih. Tapi ini ciuman adalah satu traitor, pengkhianat. Und wurde geküsst. Und der Kuss ist normalerweise ein Symbol, wenn wir dann jemanden vermiesen oder ein Symbol der Liebe. Aber in der Zeit, das wurde ein Symbol der Ya. Mentally goncang, saudaraku. Und natürlich war Jesus erschrocken. Tidak mudah untuk bisa diterima begitu saja, saudaraku. Und das war nicht einfach zu akzeptieren.
di mana dia sebentar lagi hendak disalib. Und das ist nicht mehr so lang, dass er gekreuzt wurde. Lihat saya, ini ada poinnya yang bagus. Saya mau share pada saudara. Und bitte achtsam sein. Ich möchte Ya. einen Punkt hier geben. Dikatakan di kitab Lukas 2 ayat 40. Und das wurde in Lukas 2, Saya Vers hanya 45, saya hanya bacakan die werde dann vorlesen. bahwa Yesus dari kecil dia bertumbuh karena dia berhikmat dalam rohnya. Und das wurde gesagt, dass Jesus gewachsen ist, nicht nur in Weisheit, sondern auch im Glauben. Ya, dia tidak dikatakan bahwa dia bertumbuh hanya dikasihi, tapi dia bertumbuh dari kecil hikmatnya dalam rohnya. Und das wurde nicht gesagt, dass äh, erwachsen sind wegen der Liebe, sondern wegen der Weisheit. Dan ayat 52 dikatakan Jesus kept increase in wisdom. Und dann in Vers 52, das wurde es gesagt, dass Jesus wurde auch mit der Weisheit gefüllt. Ya, meskipun jadi Tuhan Yesus pada hari terakhir itu dia menghadapi sesuatu yang tidak mudah, Und dann, obwohl er sein Ende seines Tages mit you know, Schwierigkeit begegnet sollte, ya, Yudas itu menjual Yesus kalau uang sekarang $3.500. Harganya Yesus dihargai sama Yudas cuma $3.500. und dann, wenn wir dann den Preis von Jesus dann heute nachgezahlt haben, dann der Judas hat Jesus verkauft mit 3.500 US-Dollar. Ya, Das ist der Preis von Jesus. ya. Belum Petrus dia menyangkal tuannya, masternya. Und das war Judas Besitzer. Und da geht es noch weiter. Peter hat Jesus verleugnet. Ya. Kadangkala dalam hati kita, jiwa kita itu mengalami tekanan-tekanan yang tadi saya katakan. Banyak masalah. Und dann wir erfahren auch, dass wir unter Druck von der Probleme. Makanya saya mau supaya saudara selain bertumbuh di dalam jasmani, bertumbuh dalam hikmat. Deswegen, ich möchte euch nicht nur in Physikalis aufgewachsen, sondern auch mit der Weisheit gefüllt. Di akhir-akhir zaman ini kita butuh untuk dikuatkan dengan hikmat-hikmat Tuhan. Besonders in Ende der Zeit, wir sollen dann die Weisheit von Gott beherrschen. Ya. Yang kedua saya mau berbicara Tuhan taruh wisdom itu adalah menolong di dalam segala hal ujian atau segala hal pencobaan dan masalah-masalah. Und Nummer 2, die Weisheit hilft uns in jede Sturm, in jede Versuchung, in jede Probleme. Ya. Salah satu ayat yang paling menurut saya favorit untuk saya baca untuk pertemuan dalam hikmat adalah di kitab Amsal 3. Und dann habe ich von meiner Erfahrung hier gesammelt, dass in diesen Sprüche 13 da gibt so viele gute Werte für unser Leben. Tolong bisa dibuka sama saya Amsal 3 ayat 13 sampai 26. Das ist in Sprüche 3 bis 26. Seorang yang punya hikmat itu happy.
artinya itu bisa dalam hati itu tidak sempurna, tapi ada sukacita. Jemand, der Wi-Fi hat, ist glücklich. Und das ist nicht, bezieht sich nicht nur auf die schiere Luft, sondern von dem Herz, das ist gefüllt mit Freude. Ya, saudaraku, meskipun ada masalah, dia itu mengerti apa yang dia hadapi. Obwohl er Problem hat, der weiß ganz genau, welches Problem hat er begegnet. Ya, seperti kayak COVID ini, saya tidak tahu kapan gereja bisa dibuka. Ini jujur, kita di Amerika nggak tahu kapan gereja bisa terbuka. Und das ist genau mit diesem Thema, wann öffnen wir wieder die Kirche. Ich weiß es nicht, Ya, wann wir die Kirche öffnen können. ya, mereka di luar mau buka, segera buka, restoran dibuka, mau gym dibuka, mau cepat-cepat karena sudah terlalu lama 6 bulanan kita di rumah. Und da draußen wollen die Leute so viele Restaurants offen machen oder Gym offen machen oder Fitnessstudio offen machen, weil das ist ja schon sehr lang gedauert, circa 6 Monate her. Ya, saudara, saya bukan soal buka dan tutupnya. Und für mich, das ist nicht nur Öffnung Hik- oder Schließen. Hikmat yang saya dapat, tombol merah, tombol hikmat yang Tuhan kasih dalam hati saya adalah kita belum menemukan vaksinasinya. Aber ich habe die Weisheit von Gott bekommen, dass rote Zeichnen für mich, das rote Ya, Punkt für mich ist, wir haben diese Vakzin noch nicht gefunden. ya. Gereja memang agak lain dengan sekuler, sangat lain. Und die Kirche sind anders wie da draußen. Satu kali kita buka, tapi ada satu orang aja dikatakan bahwa, oh dari gereja tersebut, and then aku dapat COVID. Oh Pak, bisa kita bisa punya masalah yang besar sekali karena kita gereja. Und stell mal vor, wenn wir dann die Kirche wieder öffnen und dann da gibt ein Infizierter oder es gäbe eine Infizierte bei uns, das würden dann alle sagen, das ist bestimmt wegen dieser Kirche. Makanya saya mau beri nasihat juga bagi saudara, meskipun di rumah, Deswegen dann möchte ich dann einen Rat Ihnen geben. jangan Ob, lupa mendirikan, membangun mesbah saudara di rumah dulu. obwohl Sie zu Hause sind, dann sollen Sie nicht vergessen, Ya, ini ein besondere Zeit mit Gott zu bauen. ini kesempatan untuk saudara disatukan sebagai family. Und das ist eigentlich eine Gelegenheit, in der wir dann aus einer Familie von Gott geeignet Ya. sind. Saudara tahu penyakit COVID ini dari China, Wuhan. Und wir wissen alle, denn dieses Covid kommt aus Setel, Wuhan. ya, setelah COVID selesai di China, perkawinan itu 67% cerai loh di Wuhan. Und nach dem Covid, da gibt 67% Scheidung von alle Ehepaar in China. Ya. Nggak mudah, saudaraku, untuk tinggal di rumah. Und das ist gar nicht so einfach, zusammen zu Hause bleiben. Saya sempat untuk berfellowship dengan anak-anak saya yang sudah besar-besar. Und ich habe auch ein persönliches Treffen mit meiner erwachsenen Kinder. Ya, kita berfellowship, saya minta forgiveness kalau ada sebagai orang tua salah terhadap mereka.
This is the time, ini waktunya. Und ich habe die Vergebung von den Gebeten, wenn ich dann etwas falsch getan habe. Ya, Und das ist mak- genau die Zeit. ya, makanya hadirat Tuhan itu turun juga di dalam rumah. Damit wir der Präsenz von Gott bekommen können. Masih ingat nggak? Masih ingat nggak di firman Tuhan? Hari terakhir waktu Tuhan Yesus masuk ke bait Allah. Erinnern Sie, in der letzten Tag, als Jesus in Gottes Tempel gegangen ist, Dia apa itu ambil tali dan dia putar balikkan meja-meja pelayanan di dalam bait Allah. und er hat einen Seil geholt und er hat den Tisch rumgekippt. Ya. Saat ini sepertinya ya meja pelayanan tidak ada lagi, Pak. Und das ist genauso ähnlich wie diese Zeit. Das sieht so aus, dass wir kein Altar, kein physischer Altar in Gottes Tempel haben. Makanya saya katakan Tuhan itu sepertinya meriset zero. Deswegen habe ich Mulai gesagt, dari mulai lagi. deswegen habe ich gesagt, das ist für mich gefühlsmäßig, dass Ya. Gott ein Reset macht. Das ist Ajak, ya. Beginnen von Null. Mengajak anak-anak untuk sama-sama berdoa tidak mudah. Und wenn wir unsere Kinder zum Gebet machen möchten, das ist nicht so einfach. Ya, jadi mulai sedikit demi sedikit saudara bangun hadirat Tuhan dari rumah. Penting. Und deswegen dann sollen wir von kleinen Schritt zu anderen Schritt dann einen Altar oder ein Tempel in Ya. unser Haus aufbauen. Di ayat 14 sampai 15 itu dikatakan for her proceed. Her itu hikmat. Hikmat itu lebih dari perak, emas. Und es wurde es gesagt in Vers Nummer 14, denn es ist besser, sie zu erwerben als Silber. Kenapa dikatakan gitu, saudara? Warum wurde sowas gesagt? Karena hikmat itu ada value-nya, ada nilainya. Weil die Weisheit einen Wert hat. Ya, dikatakan sebelah kanan itu umur panjang, sebelah kiri itu kekayaan. Bisa lihat saya ya. Und dann Sebelah auch kanan umur panjang, sebelah kiri itu kekayaan dan kehormatan. auf rechten Hand, das ist Reichtum, dann auf linken Hand, das ist, Entschuldigung, auf Lihat. rechten Hand, das ist langes Leben, dann auf linken Hand Reichtum und Ehre. Lihat saya. Ini tangan ini begini, Ustaz. Sehen Sie mich? It's cover. Hikmat itu umur panjang, kehormatan. Jadi seumur hidup saudara itu kalau tahu hikmat, kamu akan dipelihara. Und die Weisheit ist langes Leben und auch die Ehre. Wenn wir dann eine Weisheit bekommen, dann würden auch unser Leben gepflegt. Ya, saya percaya ini kan doa-doa saudara. Und ich glaube, das ist vielleicht ihr Gebet. Tadi saya katakan selain Tuhan bantu saudara, Und ich habe vorher schon gesagt, mari außerdem kita, ya, die mari Hilfe von kita, Gott, mari kita belajar membangun hidup ini dengan hikmat Allah. dann lassen wir zusammen unser Leben mit der Weisheit von Gott aufbauen. Ya, firman ayat 18 dikatakan she is a tree of life, pohon kehidupan.
In Akzenten Verses wurde es gesagt, sie ist ein Baum des Lebens. Ya, kita sudah terlalu sering dikatakan Adam dan Hawa jatuh karena dia makan dari pohon buah pengetahuan baik dan jahat. Es wurde so oft gesagt, dass Adam und Eva wurden von dem Baum des Kenntnis Ya. runtergefallen, der Baum von der Böse und der Gute. Saya kira bukan cuma Adam dan Hawa saja. Akhir-akhir saya lihat banyak orang hanya cuma makan dari buah pengetahuan baik dan buah pengetahuan jahat, tapi menghindar dari Tuhan. Aber ich denke, das ist nicht nur Adam und Eva. So viele Leute essen den Frucht von dem Baum des Kenntnis, von dem Baum der Böse und der Gute. Bisa lihat saya. Ya, seperti di Amerika. They want to remove God. Mereka mau menyingkirkan Tuhan. Und das ist wie in Amerika. Die Leute möchten den Gott wegnehmen oder wegentfernen. Jangan doa lagi di sekolah, dilarang. Und das Gebet wurde in der Schule verboten. 10 perintah Tuhan disingkirkan. Und 10 Gottes Gebote sind auch entfernt. Ya, Christmas kita tidak bisa lagi Merry Christmas, diganti Happy Holiday. That is in America. Und auch wenn wir sagen, dann zu Weihnachten nur Happy Holiday. Ya. Nah, jadi mereka itu mau menyingkirkan hadirat Tuhan. Die wollen die Gegenwart von Gott wegmachen. Mereka orang-orang yang pintar-pintar. Und die sind alle klug. Ya, karena mereka memakan buah pengetahuan baik dan buah pengetahuan yang tidak baik. Weil die Früchte von dem Baum des Kenntnis gegessen haben. Den Frucht von der Böse und auch der Gute. Tapi tidak mau hadirat Tuhan dalam hidup mereka. Aber die wollen nicht die Gegenwart von Gott in deren Leben haben. Makanya masalah tambah hari tambah besar, saudaraku. Deswegen nehmen die Probleme zu, von Tag zu Tag. Tapi ayat 18 dikatakan the wisdom from the tree of life. Aber in den 18. Vers wurde es beschrieben, die Weisheit von dem Baum des Lebens. Nah, kalau saudara lihat gambar saya, kita baru bersama-sama untuk menikmati perjamuan kudus. Wenn Sie meinen Bild sehen können, und wir haben gerade Abendmahl genommen haben, mari kita dalam hidup ini, ya, supaya saudara penuh dengan perjamuan-perjamuan hikmat dari pohon kehidupan. und lassen wir auch zusammen die Weisheit Abendmahl auch in unserem Leben haben, von dem Baum der Weisheit. Ya, tadi sudah saya katakan beberapa poin-poin di dalam ayat Amsal Pasal 3. Und ich habe so viele Punkte in diese Sprüche 3 erwähnt. Ya, kalau saudara lihat, meskipun saat ini terjadi, saudara tidak usah terlalu takut. Karena saudara punya hikmat. Und sie sollen nicht ängstlich sein, weil sie eine Weisheit haben. Ayat 24 dikatakan saudara bisa berbaring nyenyak juga. Und dann in Vers Nummer 24, sie können auch
so gut schlafen. Kalau tiba-tiba ada news, berita yang mengagetkan, saudara tidak sampai terkejut. Wenn es plötzlich eine überraschende Nachricht gibt, dann sollen Sie nicht erschrocken sein. Kenapa, saudaraku? Apa yang saudara alami? Apakah saudara Superman? Aber warum? Was ist dann der Grund dafür? Sind Sie dann Bu- ein Superman? Bukan, karena saudara hidup itu wisely. Nein, weil wir unser Leben mit Weisheit leben. Tidak ada satu tuduhan yang menuduh pada hati saudara. Oh, saudara orang bahagia. Und deswegen dann haben wir keinen Vorwurf in unserem Leben haben. Sie sind Makanya itu adalah reputasi saudara. Und das ist, was ich mit dem Grupp gemeint habe. Saya berdoa supaya jemaat Tuhan sekarang bisa bertumbuh seperti Tuhan Yesus, bertumbuh di dalam hikmat Allah. Und ich bete, dass die Gemeinde von Jesus heute können wie Jesus aufwachsen. Sie nehmen Ya. zu in der Weisheit. Ya, seperti tadi yang saya katakan, Tuhan Yesus itu pertumbuhannya bertumbuh dalam hikmat dan kedewasaan, maturity. Und dann, ich habe auch schon gesagt, dass Jesus nahm zu in der Weisheit und Kalau saudara mau menerima Ehrlichkeit. firman, kalau saudara mau menerima firman ini, saudara termasuk orang-orang yang terus terang rendah hati di hadapan Tuhan. Wenn Sie dann heute das Gottes Wort annehmen auch möchten, dann natürlich Sie sind vernünftig oder bescheiden vor Gott sind. Ya, firman Tuhan Yesus katakan ya, orang-orang yang rendah hati itu memiliki kerajaan Allah. Jadi the value itu miliknya saudara. Und es steht geschrieben in der Bibel, die Erde gehört der Bescheidenen. Ya. Jadi mari saudaraku kita fokus bukan cuma pada pohon kehidupan baik dan jahat. Und sollen wir uns fokussieren nicht nur Ya. Mari kita makan namanya partake the tree of life. Dann sollen wir den fokussieren nicht nur den Baum des Kenntnisses, sondern sollen wir auch den Frucht von dem Baum des Lebens essen. Saya berdoa supaya jemaat di Düsseldorf di akhir-akhir zaman ini menjadi alatnya Tuhan. Ich bete, dann die Gemeinde in Düsseldorf als Gottesmittel werden können. Banyak family dalam keadaan sekarang yang tidak mudah loh hidup. Und es gibt so viele Familien in der Schwierigkeit geraten sind. Tapi saudara dipersiapkan hikmat berbicara di tengah-tengah storm ini. Aber sie sind dafür vorbereitet, damit sie ein Gottesmittel oder sie dann eine Aufgabe von Gott bringen können. Di tempat saudara gereja IFGF Düsseldorf banyak orang-orang yang dipersiapkan untuk menjadi jawaban bagi orang-orang yang memerlukan. Und dann besonders in IFGF Düsseldorf wurden sie für eine Antwort für unsere Mitmenschen vorbereitet. Tidak perfect, tetapi tidak ada ketakutan. Nicht vollkommen, aber wir sollen keine Angst haben. Ya, karena itu nilai yang Tuhan taruh dalam hidup saudara. Und das ist die Werte, die wir von Gott bekommen haben. Ya, mari saya mau berdoa bagi saudara. Lassen wir dann zusammen beten. Mari kita sama-sama satukan hati kita.
wir einigen unseren Herz halten. Tuhan Yesus kami datang sehati. Gott Jesus, wir sind einig. Kalau di tengah-tengah kita menghadapi banyak masalah In der Mitte von der Probleme dan tidak tahu bagaimana harus menanganinya, Tuhan, und wir wissen nicht, wie wir dann die Probleme lösen sollen, tunjukkan hikmat marifat-Mu ya Tuhan. geben uns wieder die Weisheit von dir. Karena hikmat ini akan menguatkan kami, Weil die Weisheit von dir uns verstärken können. akan membuat kami bertumbuh dengan mempunyai nilai-nilai yang luar biasa. Und damit wir mit den Werken von dir Aku aufwachsen berdoa können. untuk anak-anak muda. Ich bete für junge Leute. Ya Tuhan, urapi dengan urapan-Mu Tuhan. Lass die Salbe von dir kommen, Supaya tangan kanan mereka ada kehidupan yang panjang, tangan kiri mereka ada kehormatan dan kekayaan yang Kau sediakan. damit ihre rechten Hand ein langes Leben haben und dann linken Hand mit dem Reichtum und Ehre von dir ausgefüllt werden. Yaitu Tuhan, hidup kami sudah terpelihara oleh hikmat marifat-Mu. Und wir glauben fest daran, dass unser Leben wurden von deiner Weisheit gepflegt. Aku berdoa untuk para family Tuhan. Und ich bete auch für alle Familien. Jadikan mereka menjadi jawaban-jawaban yang diperlukan di akhir zaman ini. Und lassen die auch die Antwort für die Gesellschaft werden. Dan kepemimpinan di Düsseldorf Tuhan. Und auch die Leitung in Düsseldorf. Tuhan, apa yang dialami di sana bukan satu kebetulan. Und dann alle, die in Düsseldorf passiert wurden, das ist kein Zufall. Gerejamu menjadi jawaban Tuhan di tengah-tengah masalah di dunia ini saat ini. Und deine Kirche wird eine Antwort für die Welt werden. Berkati Tuhan, Und berkati segnet mereka Gott, Tuhan. Pimpin segnet oleh Gott, hikmat marifat-Mu. und auch leitet mit deiner Weisheit. Terima kasih Tuhan. Wir danken Gott Di dalam nama Tuhan Yesus. in Jesus Namen. Semua bisa katakan sama-sama, yuk. Amin. In Jesus Namen sagen Amen.